Matamgi Manipuri Wari Channel asibu tambiriba huai pumnamapu taramna okjari. Ngasi sumahawsangkong langla langjel kun ngamapan suba tangkak amo mayamgi mafamda puduna lakjari punna taminarasi. Aiso waramloi khanbro nunghairomgani ningbro aiso wai yam wai nangbo yam uningi nangi khonjel daraktrabada ai isaso anaba olini angang ai ngang macha nungsibi punsibana anaba oli kaina ga hairakpaduda laijade famlambadudagi yam pakhatna punsingbagi manakduda nangna jangsilaga damsa nang kadai da narino kadai da narino ba asi hairaga laija punsibagi masado tap tap pairaga yengi punsiba lainjigi makuto tapai silaka anga se kaisu tawdeba nang damja kaisu tawdeba so isa se wathaba thendokpa tawbani yam kana naba nati lainji punsibagi makuto fatkan thoaga machinga to pomthoktuna khoisaunna pindaba amaga loinana hairi kitang naba oiraso yam naba oiraso damjana naradi engonda haidu nadra engonda haidri kaigino aibo nungsidabro damsa aise nangi kanano aisibu lamlan biro damjana naraga aibu khanganingrido karigino ba punsiba laijeki makut yeto phat amuka paikhalaklega yam nungsina chupi aduga magi mametuna laijabo yam nungsina yinglaga chimbaldo nokfet ka tawraga nungsi yamna nungsi nangde aigi punsi khongloini lamlan bira kainaga nang thazilakani ko babana bagi adu kya wakal songna leiduda aina rena amuk hairadi nangi wakalo amuk henu sokini khandunane hairaktabane aina laija sumapi ira jelatuna taru pangliba mit aniduna punsibagi marau leini yinglikliba mamituda yam nungsina yinglaga magi makut pairiba punsibagi khatu tapna thangalaklega laijigi machinduna amo yam nungsina yam pamujana chupaga thaikre aduga laijigi mitlu anidudagi sinthara iba pirangduna punsibagi khunamduda tup tup tarai punsiba sumagi khutta pi tarakpaduda laijida phat yengi laijina kappaga leirumbaduda punsiba magi khutna maduna laijibu khangkon kon sanjai aduga yam tapna hairi angang se kapkanu ba kaigi kapinu adumaina kapkanu ko nangdam jana nangmu yam nungsi punsi chupagi so nangmu thadu ui nangdi aigi thamoigi pothapam se damro se kapato se laida so kapna punsi baki pokhum du piri damja kaigino imana ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯡꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯝꯖꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯑꯈꯥꯡꯀꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯀꯣ ꯅꯝꯖꯥ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ai kayam jaradri kainoma jarusira laijso hui haibagum mako kanum lai asumma punsibaso gari du thauduna lai aduga cafe amagi mamangduda gari du khame ani du gari dagi kumtharaga cafe du da changlai thariba chair singdugi ahangba amada changsilaga ani du mai onsina duna phame anga kai janinge moigi sei kai kai acha podon jana punsiba nofit ka tawraga adugi menu du da yengu laija menu du faching laga yengi tanjada da punsiba gi phone du ninsigi mapa utamgi call lai punsiba phone du da haifet yengi aduga laija da onsilaga anga naging lamuko ai phone chung da receive tawgi laija so hoi haibago munga ka dunum lai punsiba su mapan da thuluk laga phone du packet lai
Utamna Punsiba nang kaka lai akhoi da ngahak lakiro hoi laki kaka kari thabak leirage anauba project amagi matangdani wa khara khanisidana hoi kaka asomda lai jiso menu do haifet yenglaga mamai do tapna non khalakpada nupa ama mangonda nokhi nokhi tawraga yenglamlaga leirambadu masado soi lawi nupadugi khuyengduda laijadugi manduna mamitgado ushillaga lei tanjaduda punsibaso wari sanaba loiraga jenglai laijagi sakfamdo ubada punsiba soi lawi punsiba laijagi mukhutu ta pairai laijisa khangpre khangi gadawrga nga nangonda kanana kari haireno kanana kaidawre no ba se gadawrge ba nang mit ushillaga airammise kaiginomi laiji mamitu tamna pangthorai aduga nupadugi phamphamduda kirup kayanglai adubu mana ukhiba nupadudi leiramje laija mamaigado nagyeta fatfat leithoklaga akoibadu koyeng yengi punsibaso laijigi maongdo nakpa phawrami laijana yenglibado masa koyeng yengi aduga laijada amuk onsilaga kanadanomi nang yengiduba se gyantana aktaphamu anga nang gyantarba laija phok hawgalaklaga punsibagi khutangdo tak pairaga yam pakhatna damcha tasila ai achapot ka amta chajararoi ai kijayeba moi ka se ai kiye asi hairaga laijana punsibabu chingduna puthorai punsibasu mathung maram khangri laijagi matung inarai anidu garida phatka khatli garigi situda hek phambaga laijadu sura asangba mahondoi punsibasu laijagi pakhatjaba matawduda pakhatkanu ai leiri haibagum laijagi khutu tapna paisinbirai aduga laijada nungsina yenglaga kaigino nangna dugamna pakhaliduba nangonda kanana kihalaino se nang damcha damta hayuse damsa nupa manane aingonda muna yenglaiba nupadugi midengda ai yamna kijaiye damcha laijigi wadu tabada punsiba pairiba khutu phathadoklamlaga asangba amaga loinana yang thuna karigi thongdu hangduklaga cafe do da changki laiji sawa mata haibana hongri punsibabu khamjaba sangam hongde punsiba na ngakna yengduna lehawi punsibaso cafe do ge koibadu da yengi adubu jingna yaba mi amata yawba odabadu da wakhaldu da sakhalli karigino noina aige ngangda ki halise ai leidingaida aige ngangda mitna kana yengbudi lairaduna khudona sokpa ngamodaba mireide soklamba thoknaso aina mangak samdu leithalaga soidana hatkani punsibasu cafe dudagi amung thoklai aduga garida tamna kakhalai asawba kayadu fatharaga laijabu themlai anga kaigeno nangna kiriduba nang napadu masa khangbro se ai wa haike se nangna adumaina kibagi mata uladene miduna so matungda sum kiyala oidro aduna mi kiba yadeko kanamta kirun nangi damcha laisini laiji mako kadu nomlaka hoi damcha ado magi midengdo sum kiba nupada ai amukta faudi ukidre ngasina ahanbani punsiba nokfet ka tawraga kiruno nangbo miyang kidabadaine nangi hanagi migidaba mihundudi kalai lekrage laiji samong hadana satkumlai damsanadi ing tapi oigadawni haibagi tawbibani ado ngasidagidi sono chubi mo olani ai khangi ma mathangda yengda henglaksanaba mamaidudane boxing jinjin ngaisini ado ngai kone nang section hawga school ka ba hawdu natro hawdu ni damcha ado damcha ai office ko ka sedi ptv sita leiba mi matanane matawga tambu ngamjararoingo
Ngamjaroi ngamjaroi. Ado angang leibade nangna haiba mafamduda oina leibu tarabo. Laiji piri piri ga tawraga leidoi male damcha. Darasna haibado ekhoi ma so yaktreba. Punsiba nungaibadi nate adubu laijigi mamangdudadi uthokti. Fare fare Anju hoiduga punna leiminaradi. Ado brandadi kaithongaida leidoiba. Babana ma phatri faudi jumda so itomta leiba yaroidabani ne inam ton hoida matam khara leidong male damcha. Babana ma faraga renta changdong male. Adoni aige so ishorda leibini ne. Kamaina Angel hoida leiradi aiga so pau faunabadu yaridana. Aya chumne. Ado damsa akhoi ge anniversary sidi inam ton ge toilet ta taw tabani nya. As nunne ngam thorapasi ma bako. Ado anga nangi lairik tambada changadaba makhaido aina loina honagadoi ko. Nang ima hoida kaimta haiba yaroi ko. Hoi. Asumna harau harau anido wari ngayak sanaraga laijigi school dress turambadu laururaga punsiba Nancy gi wakhal yengthoklagi khanduna gari do Nancy hoiramdo oina thaurai. Laijigi mathong maram khangbiba nate punsiba Nancy hoigi thongkalduda gari do khami. Anga kum Laija akoibaduda koying yenglaga punsibada ngakna kaidano damcha. Aigi imanabi Nancy do moidani kumna kumlo koiroyeba ngaya khaktani. Laija so punsibana haiba illi anido Nancy hoida changlai. Thongjinna lepaga calling bell du khingi. Tanja chana thongdu so Nancy na hangdurai. Nancy punsibaga laijaga lepaga leirambaduda masado khangprek khangi. Punsibasu Nancy gi pakhatpa matawdu ubada chingnarap tawi. Oh, nangoide aingona sumnarise. Nancy sungakna aniduda yengduna le. Nancy gi mitengdu somda khambal jawbi laijadi khoidong thitpada loire. Punsibana pairiba khuttuda magi khut oiduna punsibagi khudangduda konsilai. Punsiba khanghai hairei. Kaino nanse ai khangdrabo adugam pakhana ngokni yengliduba. Nancy khangprek khangi. Aha kaishu tawdida. Changlo yam thazadi. Punsibaga laijiga so changlai. Aduga sofaduda tapna phamthai. Pairiba khuttu so thadoknade. Nancy di laijigi matawduda laijabu puningba haibadu yauri. Nancy imunglomda onsilaga. Ima chado amta lonbiro punsiba hoi lai. Nancy laijida amuk onsilaga khangdaba saraga. Madi kanana punsiba. Punsiba laijida yenglaga. Aige angang majanida. Nancy sum yadro masakse. Nancy yam khumningdana. Hoi. Tanjada daritu so cha puthoanga thorai. Laijaga punsibaga phamlaga leirambaduda pungak hengai. Adubu pumnamak phazilaga ritu so nokmi changsilaklaga cha kapto amamam pire. Aduga maso sofaduda phamthai. Punsibasu lila hauragi matagum laijagi cha kapto paikhatli. Aduga magi chingban mapaduda thangjillaga chado inghalliba kaido oira male. Machinduna phu kami. Punsibagi matawduda nupi ahumduna ngakchanana punsibada yinglai. Punsibaso nokfet tawraga Nancy ka ritu kagi mitiyengi pokum pirei. Kainone ima angang se cha saba thakpado ngamdabani adugi sum inghanbani. Wahai si hairaga punsibado ipan pandana masado laijaromdo onsilaklaga laijagi chingban mayada cha kaptu thamlai. Punsibagi matawduda laijadi tingak yengli. Punsibaso makha tarai.
Angang, si. Amtang khag chinglaga yengo. Sabra ingra do. Saradi amuk kamlaga ingandoin. Si. Nayado kathoro. Punsibaga laijagana tauriba maongdu upada Rituga Nancy-gadi saunningbada loiri. Makut masado prok theklaga hek khange do yori. Laijaso chadu ingi haiduna cha kapdo masana pairaga thakjakri. Punsibasu chadu amuktang chinglaga. Ima kakade. Laiti haujikta mamanaba amana phone tawsilaktana thokibada ngairi. Kakana la'u haibagi lakpani. Anauba project ama paikhatnabagi wakhanasina hairi. Nancy-di tension amada laikre ma punsibagi paukhom amata piningba poktre. Aduna Rituna oina phatkhumlai. Sana thabaki matangsi mi yaubasi kaya. Adugidi kem khanbirun ma se aiga jamane family gummanena khanbiyo mama. Rituna haibuludringai punsibana phatkhumlakbani. Laijaso punsibada ngakna yengkhalai. Punsibasu laijada nukfet inglai. Nancy-na adudi ekoi babaga oina wari saro punsi. Oh, fare dudi. Ekoi amok chatkrage Nancy. Ayang amok lage. Aduga kakaga wari sanarage. Hai. Punsiba laijada onsilaga. Angang chalasilao. Ritusu phatkhumlai. Hoi jojo. Sana hayeng hiklao mo. Punsiba laijada onsilaga. Angang chalasira. Laijaso nakmi ga tauraga. Haidamja. Asumna anidaso khutga samjanaraga thokre. Nancy yam sauna. Punsibagi se tawgena tawrizala. Luhongbagi wafamse punsiba masa khangdriba malini. Karigano moine khoida sanarisibo. Malima maso aigi yengnaba manung chenba tarine. Ngasigi thawdokse ai yam pendima. Punsibana aikhoibo yam thina usate. Hoine magisibo aikhoida hekta simnabagi maongnine. Angang etlabido ma yam pamkra malene. Laira chudat nabi lekhom nirang marakta chawrapi lokthraw nabido. Amit haiduna kamaina tawringoba thabak tawbada chiksandene. Handakti khangni ma ai noinane thabak se pangthoke. Yera ai bositaba amta lemna thara. Ritu so Nancy-gi maongdu kirei. Thoi yam taha tawganuko. Napagane khanaraga taw. Asomda punsibaso gari thauba hauri. Laijaso maithongdu nokmi. Damsa nang hauziki jaga inbirido mi mamangdi ikai jadra. Aidi ikai bana. Ngahaktangdo tawfomga khangdi khangaba. Ikai bide tawgena tawrini. Mi aiduda kizababa. Laijaba mitu lokthok-aga yam ngakna punsibada yenglaga. Itu haidi aigi nupini hairina trodamsa. Hoine sono. Laija mamaido makona khumjilaga makhongdo pitring kauraga piri ga tauraga. Is damsagi nupi suijiba aibu itu kainaga ekta haine. Ai yam ikai jeda. Yare. Ikaibudo amta do. Aine wahangese. Paisa nungshadi kamaina tawre. Laija fatlepi sakfamduso khanghan hanjinki. Aduga piri amuk tawraga. Damcha aikhoigi inkhol majit khara leibado yonba haure haibani. Punsiba yam nungaitana. Oh, aiso imana janglupado yadrabanina bangkal thokpado ngamdrenga. Damsa aikhoi imase phattabadane number 0 niko. Ado damsa hoigi imadi yam pharamdaw mali. Hayengwai imana ibu luna tawbigadra damsa.
ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯐꯥ ꯐꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯩꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯌꯦ ꯇꯧꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯒꯣꯜꯗꯧꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯂꯦꯠꯇꯒꯤ 2K ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯣ ꯂꯝꯆꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯌꯥꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯈꯞꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯂꯧ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯀꯤꯗꯕ ꯇꯧꯖꯅꯨꯍꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯊꯝꯂꯒ ꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯍꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯥꯁ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯤꯊꯤꯟꯒꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯣꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯗꯥꯔꯥꯁꯀ ꯏꯃꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯁꯨꯛꯈꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯔꯤꯝꯁ ꯒꯦꯠ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯝꯍꯦꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯝꯍꯦꯜꯂꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯀꯥꯏ ꯗꯝ ꯐꯨꯗꯒꯗꯧꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯛꯁꯟ ꯍꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯗꯥꯝꯆꯥꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯤꯟꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯐꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯎꯏ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯥ ꯅꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯎ ꯅꯪ ꯃꯌꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯉꯛꯀꯗꯣ ꯅꯣꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯕꯕꯥ ꯁꯅꯥꯍꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯥꯎ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀ ꯀꯥꯔꯕꯣꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯅꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯀꯥꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯨ ꯇꯝꯂꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯣꯂꯣꯞꯀ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯅꯥꯍꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯍꯜꯂꯅꯤꯗ ꯅꯃꯥꯁꯨ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯆꯠꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯝꯂꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯤꯟꯁꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯎꯇꯝꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯅꯤꯟꯁꯤꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ
nangna khara Nancybu lamjinbiyuko. Ahoy kaka, adubu tabakse karamba project kino. School ama sabagini. Oh, yam nungaijare kaka. Punsibu mamaido satluk tharaga wakhalduda sakhanjari. Masina karamba makalge lalong. Yengadawani. Fattaba mina afaba saba kuina chatabani. Noi khangduma ledo. Sana namadi khongnai haidubu pharabu. Rituna hairakpani punsibaso gyan khangta tai. Ahoy ima karafari. Utam yam nungaitana. Punsiba nang namabu nungaina thamuko. Nangidamak hotnabada namasi yam wajara abani. Asukkoiba matamse napaduna hanna yengbiraktrabanido. Utam sa Punsibagi thamoy soknaba wa ngangba hawrakpani. Asukkoiba matamse nongmata hawdorakte. Anubu Punsibana ngarang usittaba thabak khara tawrambagi lan hawraibani. Punsibaso utamgi wado tabada sakhamdu sat hongi. Tuminna luktharaga tari. Tanja jare khanduna Rituso utamgi wa pangsalai. Hoyne, ngammi ko moiba. Aikoi leiramdradi lembiga icha sanagase kari oiramgane. Nansina amo asengba machanungsiba khangmande mapa moiraga. Punsiba ahumdona ngangnaribado taraga pakum amata piba ngamde. Tuminna luktharaga lei wakhalduda sukhalli. Kaino aigi nakonsida tariba mayamsiba. Imanadi baba lekhidre hairaga. Moina ngangnariba warisinadi aigi baba leiri haibagi maongni. Ai ngasidi imada asengba khangnaba hangani. Mina asumna ngangnaba aibu lakchaba yaro. Punsibagi sakfamdo ahumdo yengnaraga nokfet tawnai. Anuga Ritudo afaba saraga Punsibabu themsilai. Haima icha sana kaino nehi ungduna leiridubo. Ichabu wakhal nungaidrabo. Moiba noisidi tallihe. Karigino anugi wado isada mu hawdora idubo. Punsibu gyan khangta tai mamaido fat yengkhalai. Mama ai kaisu khandeda. Wariso sanaba loirabanina ai chatlagi kaka. Ahin so hala amani. Chalo chalo. Punsiba haujiki warido nanga sum khanganuko. Nancy so Punsibabu themjanbirai. Punsi nang mamadadi kem haiganuko. Ai mama lembina wakhal nungaitabado yam nungairoeba. Hoi kaisu khande. Asi ka khairamlaga Punsiba yam wakhal nungaitana haugatlaga thokri. Punsiba thokibaga ahumdo yengnaraga pulap noi. Thoi thabak ama tawbada yam munna khallaga tawgadabani. Adugane taha tawba sukya yaro. Asidagidi aina plan yaklaga thamnabani. Mathang hauradabani. Baba makhada amadi laijase hatoklase. Madu yade. Punsibaga nanga punna thabak tawminanaba aina silibasini. Nangso angang mamangdane mana bitte kadaba thabuk khara tawshan khara sakhalu. Hauzik haujik aikhoina angangdo soknaba tawrubadane Punsiba sawrakani. Punsiba sawradi luhongba kaigani. Adunane khara usinadana leikiba tabani. Baba ai moigi matawse sum yenglaga leibadi ngamloye. Khangune he matam kharadi khangune haujik yam simna leigadabani. Punsibase achamba ngangnate nangsu khangliduni. Aduga aikhoina khaliba wakalse thungdri fawbadine themnongdana mama machabu loinagadabani. Adugidi kaisu khalunada moiba. Ai togi haujik aikhoina tawgadabase luhongbase thujinbase si kaktani. Adudata aikhoina ninglibase loina thunggadoribani. Nancy mama mapada ikaiba khangbiba nate magi apambadu hekta phongdorai. Chumema luhongbasiso loikraba makha tabadine ai tawakiyang. Adugu mama
ngarang punsibana nupi ma puraga laami haibasisu lembidane yam tuuna tamlujo adudata mama musa jingtheknarakpadane lembigi wa hiktukpa ngamdabadagi punsibana angawu onbado ai yengningi Nancy imungde mathang plan yatpa loikri adubu mai ising changdana thamoi masak khangna nungsinariba thamoi anidugi achetpa maridubu mai thiba pibadi khak ngamna lai koti chamala laso ngamgadaba manji thamoi anise asuki matik thauna phana nungsibagi ipakta tangminari ayit apan lagrabaso nupa oiba mahakna jingjawgam leptuna magi nungsibibu pathana konsinduna thambikri nupi oibi mahakso khongpham chetna lepkrabani punsiba Nancy hoidagi halaklaga magi kada jinglai anuga khanba yaba wakhal khalli matam koina luptuna thambiruraba warise ngasidi amo nahongnare Nancy gi mapana kochi kotlaga yam karimna hairakpa wahisinguna takpade aibu pokpa babado leidi haibani karigumba aigi babado englamba thoklabadi ai kaidogani punsiba wakhal khanna tumthakri phone dusu hanna yengludre numidangi matamni lembi punsibagi kada changlai aduga tumlibo punsibada masa numduna hongdokpirai Sana se augalo ne he chakcha rosla haujik putum jelani ne he ahing tumbi yararoi punsibo mameto tapna pangthori aduga lembi da munne yenglai kaidorege sana chakcha rosla one law augalo ko punsibo mamaidu fatlai thoki aduga jam warauna ai janingre jararoi lembiso punsibagi maongduda ngakna kaigino chadabu yaroini hi law imaso ithanta chabudu nungaide aina jararoi hairade jararoi dogone lembiso khangsaw sawgalai nang aina haiba wase lawhindraba natro yumsida aikoi ani khakleiraga ningna chaksadraga ainadi kaidobagi saduba jaro eso Asi hayam na galimbiso asawa amaga loinana kadudagi yam thuna thoki